Ekki á Stykkishólmi, heldur í Stykkishólmi. Það má ekki heldur tala stykkið við bryggjuna. Þessir hólmarar eru með grænfanga, vilja enga plastpoka, er komið mín. Og hún Jóhanna, hún fór á ball, kynntist bakara, með súluna, aðflutir ástóttar, hafa sest hér að í gegnum tíðina. Þeir flutt á Stykkishólm, nei ekki á Stykkishólm, heldur í Stykkishólm, ekki á Stykkishólm, heldur í Stykkishólm. Það kostar 850 sundið, hvað að frétta hér? Við gátum ekki keypt 10 miða kort, takk fyrir ekkert. Heldur í Stykkishólmi, ekki á Stykkishólmi, heldur í Stykkishólmi, ekki á Stokkólmi, heldur. Það er Stokkólmi. Við erum á Stykkishólmi. Við erum í Stokkólmi. Nei, við erum á Stykkishólmi. Stykkishólmi er Stykkishólmi er höfuðborginni Svíþjóð. Á Svíþjóð. Ekki segja þessi við erum að Stokkólmssyndróm hérna. Stykkishólmi. Þegar við erum á Stelbur, ég fluttist hingað fyrir einu ári síðan og enn ég veit að það er í Stykkishólmi. Ekki á Stykkishólmi, heldur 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 í Stykkishólmi. Það er kominn tími til að fara frá Stykkishólmi. Takk fyrir okkur og við förum.